Lord, and thank you that you have stretched your hand upon this place for your own glory. Kuwa mtakatifu, kubonakaliswa kwamandla wakho. IBhayibheli yaseGenesis chapter 8, uThixo wamkhumbula uNoah. uNkulunkulu wamandla in the midst of the storm. uNkulunkulu wamandla was surrounded, Thixo wamandla by animals, but wena njengoThixo wamkhumbula. Sibonakhumbula aba Thixo wamandla after a long time. uNkulunkulu wamandla, but you have remembered them. Thixo wamandla in the conference. Kunabanye ozozabathumisa namhlanje, kunabanye ozobathumisa as this conference is going on. Egameni likaYesu, arise! uNkulunkulu wamandla malidunyiswe igama lakho ngegama likaYesu Kristu waseNazaretha, and may all your enemies be scattered. May all the enemies of your children and the enemies of the cross be scattered. In the name of our Lord Jesus Christ. Father, we give you glory. We honor you in Jesus' name. Amen. I decree and I declare my life will never be the same again. In most years, we declared. Babona xa usamkela uYesu kuthiwa yithi Nkosi uYesu. Uthi nawe Nkosi uYesu. Ndiyakwamkela njengeNkosi noMsindisi. Nawulandele. Uthi namhlanje igama lami liyabhalwa encwadini yobomi. Ulandele. That's declaration. Bathi abantu xa ndiveza into evelaphi le declaration usindiswa ngayo. Usaphuma yona aliboni igama lakho. Glory to Jesus. Now we are going to declare. Aliboni igama lakho. Your tongue, my child, say declarations. We all have the everyone, and God come. Lord Jesus, Lord Jesus, refill me, Lord Jesus, recharge me, Lord Jesus, resuscitate my ministry, resurrect my ministry, Lord Jesus, refreshes me, re-energizes me,
uyathandaza uthi siyabonga Nkosi ngokuba khumbula abantu. It's time of God's remembrance. Njalo thetha nalezoshumayela sizothetha ngokukhunjulwa. Ihlale phansi isihloko salomhlangano enye yevesi ibithi abantu abaqaphelanga abakhumbulanga ukuhanjelwa kwaboMthixo. uThixo ngasebenza ngentoni? Ngasebenza nabani? Kukhona abantu othuwe kubo bangancedakala kuministerisha nabantu. Kodwa kukhona abantu abathuwe ngqo kuwe abangancedeka through your ministry. Angibonge kakhulu. Lapha ngexesha sithathu angenxa yakuba Malaki chapter 3. Sifulele ithandazo lesupport sisakubeka yabantu. Malaki chapter 3 verse 6. Oh yes, Lord. Sayifuna ngesikesi nangesixhosa nangokunqoko ndiyakholwa nesibamude. Malaki chapter 3 suba nexhala lokuthetha lishumi. Kodwa ngekufa izinto kulisi. Verse 16. Abamoyikayo uYehova wasibaza indlebe weva incwadi yokukhumbuza phambi kwakhe yabhalelwa abamoyikayo uYehova abacinga ngegama lakhe. Thank you. Khawukhulele. Yes. Uthi ke uYehova wabikhosi wapha inqobo yabeka inqobo kum yemini endenza oku ndibakhombe njengokuthi okonga unyana wakhe omkhonzayo nobuya ke ubone umahluko phakathi kwemisa nongendawo phakathi komkhonzayo uThixo nongamkhonziyo. Verse 15. Kaloku ke sithi banoyolo abaphumelele. Abaneni bakheka abenzi bokungendawo basuka bamciki nje uThixo basi. Ke kaloku abamoyika uYehova bathetha enomno wabo uYehova wasibaza indlebe weva incwadi yokukhumbuza phambi kwakhe yabhalelwa abamoyikayo uYehova abacinga ngegama lakhe. Unomqobo ukhona. Yeah. Waphula phambi kwakhe kwabhalwa incwadi yesikhumbuzo yabo bamhlonelayo belinika imbeko igama lakhe. Khayuqale verse 15 ungahlumeli before wathi. Kakade abanekhatshi ngabona abathamsanqekileyo. Abanekhatshi ngabo abathamsanqekileyo. Abantu abenza izinto ezimbi bayaphumelela. uThixo bayamnyola. Yo. Bajike basile. Yabona bamhlonelayo uNdikhoyo. Babencokola bodwa. Waza weva
nohlakala. Ngitsho phakathi komkhonzayo uThixo nalowo ongamfuziyo. Thank you. Isibili 16 in English version. From now on, Verse 15. Yes. from now on, we will call the arrogant blessed. For those who do evil get rich, and those who dare God to punish them suffer no harm. Then those who fear the Lord spoke with each other, and the Lord listened to what they said. In his presence, a scroll of remembrance was written to record the names of those who feared him, and always thought about the honor of his name. They will be my people, says the Lord of heaven's armies. On the day when I act in judgment, they will be my own special treasure. I will spare them as the father spares an obedient child. Then you will again see the difference between the righteous and the wicked. Ngokufutshane sibona abantwana bakaThixo, sibona abazalwane bayancokola, omnye ukhupha inhliziyo yakhe komnye. Kunezinto abaziqapheleyo ekuhambeni kwabo noThixo. Uthi omnye komnye uqaphelena ukuba abantu abanehlathi, abantu abaziphakamisileyo, abantu abangamoyiki uThixo, abantu abangenandaba naYehova bayaphumelela. Izinto zabo zibahambela kakuhle, bayamnyola uThixo emehlweni. Impilo ayiphilayo ayimsungisi uThixo, kodwa baphumelela sijongile. Emnakwenzeka intsikelelo yabo nempumelelo yabo yakhela phansi kwayenyembezi namagasa abantu. uThixo noma kunjalo abanezininzi uyabayeka baphumelele, engazini nokuthi sebelikhohliwe lelizwi elithi ziyolise ngoYehova wokunikezwa kunqwelelwayo inhliziyo yakho, ungazivuthisi umsindo ngabaphumelela ngendlela egwenxa. Bayaphumelela, impumelelo yabo iqinile. Bayabuza, uphi lo Thixo wakho omkhulu? Kodwa uyasokola, uyahlupheka wenzuku. Ngoku-ke abazalwane bayasokola, bamthola umthola uThixo. uThixo ngokunendlebe uyamamela, njengoba bempoqa nje ukho nalohlangano. Lowo uxoxa ngomnye uthi simkhonzile uThixo ngenhliziyo ephelelisileyo, simkhonze ngokunyaniseka, simkhonzile uThixo ngokwenza
siyibambile, simkhonza uThixo, simkhonze ngokumoyika nangokuthuthumela, kodwa asimboni engenelela kwimicimbi engeyeyethu. Kodwa siyababona abantu abangenathi baphumelela esizukini, but sikhonze uThixo ngokuzinikela nangokuzilahlela, sinentsondelelo, siyamkukela, sibone imiphumela. Instead sisike sayihlekisa ngenxa yokugcina imithetho yakhe, siyahamba kakuhle phambi kwabantu, sihamba kakuhle phambi kukaThixo. Kodwa niyaqaphela, basitholela ingakuthiwa iKoloselane, zonke inzame namathilethile okumkhonza wethu simkhonzile uThixo ngokwethembeka, ngokuthobeka, ngokumthobela with all obedience. Akukhona uThixo angasisola ngayo, kodwa siyahlupheka. Ikhona impumelelo ethi it is useless ukuthola, it is futile, it is useless ukumkhonza kwethu uThixo if this is the case. Bayamangalela, bayaxoxa, bonele, bathandazile, bakuzile ukudla, banikela, baphuma isishumi, bamkhonza uThixo ngokugcwele, babenzile ukulungisa nokuzazi. Uthomnye usincede ngakoni, kusincede ngakoni, khonza usincede ngakoni. Mhlawumbe wena wathi uthoko mlomo, kodwa ngenhliziyo kudala usinje. Malibonge igama lenkosi. Simkhonzile uThixo ngamandla ethu onke. We have risked our lives ngenxa kaThixo, sibeyinhlekisa ngenxa yakhe, silahlelelwe zizihlobo, sashiywa uThixo ngoba omkhulu, sagcina imithetho yakhe, kodwa asiboni nto. Ababona bathinikwe ukugcina kwezinhliziyweni. Mhlawumbe wena wathi uyinqobo, kodwa xa ukhangele, hayi, ndisaqhubekela ukumkhonza uThixo. Siphi isizathu mntakababa esisokuba uphila sisizathu, esisokuba uxolele isono unobomi obunaphakade sisizathu. Uthi omnye umshumayeli nobethule ikhona impendulo. Alibonge igama lenkosi. Bazalwane, siyeke ulonwabo, i-pleasure. Abantu sebabona bayaphumelela, bathenga izinto nge-top, bayakhipha izimihle. Thina sibambe ungcwele, sibambe uThixo. Labazalwane uThixo uyayazi, bayamoyika, bayamhlonipha, bayamthobela, baphelelwa ngumoya. Kuthiwa wasethatha incwadi, a book of remembrance. Uthi uThixo noba ngekabonakali, kuyobuya kubonakala umahluko phakathi kwabamoyikayo, phakathi kwabamthobelayo, phakathi kwabamkukelayo.
a book of remembrance was taken. Khumbula ibanga likaHamani. uHamani uhleli ngasesangweni. uMordekhai usekhona. uThixo ubabekile strategically kwindawo ababeke kuzo. uHamani uhleli ngasesangweni, abantu bapromotwa emdala phayisa. abanye bawufundiswa kuyo umsebenzi, bafike bengazinto, bapromotwa, bamphatha. Ndicinga nakuye yayikhona leyo kwethi uThixo ukhohlwe ngami, uThixo ulibele ngami. Ndimkhonza apha esangweni ngoba thembele, ndimkhonza ngamandla onke. uthe wenza into bexoxa lapha ngasesangweni, asebenza mnye nabo besenziyelene nokunkanabula. waripota uMordekhai, bafuna ukubulala umyeni wakho. yabhalwa loo nto ezincwadini, waliyala akaonarishwa ngaleyo nto. uThixo nobethule ikhona impilo ngexesha elililo. Kubani owazi ukuba this is your time, this is your moment. uThixo wakhumbuza uMordekhai kanene uMordekhai uHamani laa ndoda ehlala ngasesangweni, ineminyaka ingasesangweni. obani nobani bafikele kuyo bayiphethe namhlanje. uke wenziwani emveni kokuba ehlangule kuyelenela lamadoda? kuthiwa enzelwe nto kumkani? kuthiwa kwayiwa kwiikhabhinethi, kwii-drawers, kwatsalwa iincwadi. A book of remembrance was taken. wakhunjulwa uMordekhai, wapromotwa, iintaba zakhe zibhekile. abantu ebebepromotweko baba-overtake. ubani owazi ukuba mhlawumbi namhlanje abantu ebebepromotwa phambi kwakho, abanye bafundise umsebenzi bengazi, uThixo uzakwenza uba-overtake. ngoba iBhayibhile lithi uThixo abazithobayo uyabaphakamisa, baziphakamisileyo abathobe. uHamani akazumanga ukuguqa uMordekhai akazumanga ukuguqa eguqela uHamani. alibonge igama lenkosi. uMordekhai wakhuluthwa hlukunyezwa uHamani yamenza loo nto yokuba le ndoda ingaguqi kuye, abantu beguqa kuye. xa esemsebenzini abenestress, efrustrethwe yokuba uMordekhai akazuguqa. xa uzawutshayiswa uphume emsebenzini, abantu bekhahlela, yena akahleli, wamenzela bayalena. uThixo abantu abakwenzela bayalena ngabo abazawungena emgodini, uThixo uzawuphakamisa xa sawuphakamisa. uThixo khumbula uMefiboshethi, ulityelwe
uselotebani uyisemkhulu uSawule akasekho noyise uJonathani akasekho yonke into ibizwa ngegama labo iseyithakanisiwe yena wabalekiswa wasiwa elotebani abebalekile ebalekiswa ebenebeyineni yawela phezu kwakhe wafinile ezempilini uhlele elotebani akalifumani ithuba lokuya esikolweni akalifumani ithuba lokuphangela wahlupheka emanesifa ngembali namandla nomdumo wayesemkhulu ajonge isima kuso abe nempedu Thixo ingabulibele ngenini uThixo akhumbule ekhumbuza omnye kubantu ashwaba kwakhe ungasekho mntu na endlini kaSawule oseleyo engingamenzelinyeba ngenxa kaJonathani akakumana kusekho kwabantu umuntu nje oseleyo uMefiboshethi naye ofe inyawo useless uhelpless akhonto ebhalileyo nento enofumaneka kuye nendawo akuyo indawo yabantu abalikelwe wathi hayi uThixo umkhumbule xa uyabizwa uthiwa uyabizwa kodwa uThixo ukhumbule izenzo ezinhle zikadadana uJonathani ufuna ukwenza ineba ufuna ukwenza into engajwayelekile irrespective of your condition alibonge igama lenkosi uthi inja enjengamanje efileyo ubonwe kuyo hayi kumkanisekuseceleni neleqe analo ngambo esefile ukuthengisa sawukholo sese mhlawumbe uyatraniseka ukuthi thina uNkulunkulu usemkhosini kodwa hayi uThixo udecide ukwenza ineba uyabizwa ukumkani ufuna ukuhlala nawe etafuleni uzabuyisela isidima sakho uzabuyela i-identity izinto nahlekelwe zizo ziyabuya wathangafika bazijula phambi kokumkani ethi njenje ngamuthi ukhathalelwe ngakhona wathi wasikhumbula izenzo zikayihlo sizakubuyisela amasiko kayihlo sizakubuyisela injebo isidima sakho siyabuya uzawubona abaqeshwa abazawukhoza ndizawuhlala nawe etafuleni uThixo uyayibheka itafile injaba zikho Lord remember
sikhonzifans ezinamagama ngoba namhlanje ukwabantu uThixo athi sayithe ukwakhumbula. I see your name in that fire. Your fire is taken. Lord, tonight, remember my service. Oh, remember my children. Remember me when we don't go. Remember me. Out to Pedro, Oma Kenwan, Ikoris, Sibusane, Wentenani, Umamani. In Bengulo, she has been remembered by God tonight. Assess your times. Brother Tom comes in. Thank you, Jesus. Tonight, in your circle, I've been remembered. Your neighbor is being remembered tonight. Lord Jesus, have mercy on me. Can we open our mouth and begin to pray? Shapatakabo shapatakata. Ilama sukata. Shapatakaba yakababa. Ulama santa maharasha. Ulama abanye incwadi zabo besezeliwe besezingekho ku-shelves kodwa namhlanje
uzorealignwa with the book of the living. Abanye bekufanele kukhona i-situation abefamba kunjulwa kuzo because they are not aligned to their book. Xa ufika kwi-book of the day, there is no book there. But tonight, there will be a divine alignment in the heavens. I want us to connect now. Would you not connect me to the book of the living? Because of the disalignment. But now the angels that are here right now will come to minister to this place. Hallelujah. I send someone here. You have been praying. And so we will give our because I'll be able. But I want to tell you tonight, there is something that is going to happen. There is a testimony that you are going to testify. God will go to answer you. Izochira namwathi uthi siyamkhumbula umama ubaba. Hallelujah. Sicela uzapha ngaphambili. Vele ubone uzapha ngaphambili ukuthi Lord, this is I want to activate my time. Tonight, Lord, tonight I want my book to align me in the name of Jesus Christ. There are angels who go to minister in this place. Hallelujah. The Spirit of the Lord is already hovering in this place. No. They are very wicked, but it is a matter of discernment, but not kind of God is here. Hallelujah. We are going to pray. And the people will never allow you to come here and leave you without any testimony. Hallelujah. I want us to activate a faith. Hallelujah. God is going to do something. I want us to pray, to sing a prophetic song.
unomntu apha since the time of COVID uhlutshwa yiflu njalo unomkhuhlane olapha chest infection, lung infection. God has a new lungs tonight. Your new lungs have been waiting for you. Come. The chest infection you've been having, you will see it no more. I'm seeing the right of the Spirit. Somebody, while in my party, for Father's close apekati, but he got along the continuous on floor. Who is that? Who is that? Zero. God is going to give you a new echo tonight. The third person. Spirit of divination. Come! Spirit of divination. Come!